Caballo. Muy bien. Ahora dime, ¿cuál es la gallina? La gallina, muy bien. Dime, ¿cuál es la vaca? La vaca. Muy bien. ¿El pato? ¿Cuál es el pato? ¿El pato cuál es, Alejandro? ¿El pato cuál es? Alejandro, el pato. ¿El pato cuál es? El pato. Muy bien, el pato. Ahora, ¿cuál es el chancho? ¿Cuál es el chancho? Muy bien. Con la mano. Ahora, dime, ¿cuál es la oveja? La oveja. ¿Cuál es la oveja? La oveja, ¿cuál es? Muy bien. Ahora, ¿cuál falta? El conejo. ¿Cuál es el conejo? Muy bien. La cabra, ¿cuál es la cabra? Ah, muy bien, la cabra. Ya se saben todos los animales. ¡Yeah! ¡Bravo!